Rött. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Ásamt. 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 Gera. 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 Leið. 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 Fara. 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 Show. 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 Cross. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Heiðursmaður. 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 Rödd. Rödd. Íttu á. Íttu á. Ásamt. Ásamt. Gera. Gera. Leið. Leið. Fara. Fara. Sjó. Sjó. Kross. Kross. Nú þegar. Nú þegar. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Leiða. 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 Lögfræðingur. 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 Reglulega. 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 Trommur. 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 Hraði. Hraði.
Hraði. Hraði. Draugur. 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 Bíta. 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 Prósent. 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 Hlut. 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 Flóð. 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 Leiða. Leiða. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Reglulega. Reglulega. Trommur. Trommur. Hraði. Hraði. Draugur. Draugur. Bíta. Bíta. Prósent. Prósent. Hlut. Hlut. Flóð. Flóð. Tilgangur. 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 Silfur. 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 Alvöru. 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 Einmana. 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 Þótt. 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 Frekar. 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 Stutt. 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 Stigi. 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 Hörmung.
Hörmung. Hörmung. Hörmung. Erfitt. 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 Tilgangur. Tilgangur. Silfur. Silfur. Alvöru. Alvöru. Einmana. Einmana. Þótt. Þótt. Frekar. Frekar. Stutt. Stutt. Stigi. Stigi. Hörmung. Hörmung. Erfitt. Erfitt. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Kvorki. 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 Fagna. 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 Framleiða. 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 Ákveða. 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 Venta. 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 Myndarlegur. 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 Aska. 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 Vel. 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 Skipun. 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 Skammast sín. Skammast sín. Hvorki. Hvorki. Fagna. Fagna. Framleiða. Framleiða.
Ákveða. Ákveða. Venda. Venda. Myndarlegur. Myndarlegur. Aska. Aska. Vel. Vel. Skipun. Skipun. Bakari. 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 Hreyfing. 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 Sannarlega. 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 Samskipti. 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 Sjálfstæði. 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 Herra. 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 Veski. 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 Stöng. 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 Mynd. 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 Rust. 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 Bakari. Bakari. Hreyfing. Hreyfing. Sannarlega. Sannarlega. Samskipti. Samskipti. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Herra. Herra. Veski. Veski. Stöng. Stöng. Mynd. Mynd. Rust. Rust. Trúa. Trúa. Trúa.
Trúa. Óhreint. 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 Kæra. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Vinna. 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 Sauðfé. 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 Skemmtun. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hringrás. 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 Byrja. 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 Trúa. Trúa. Óhreint. Óhreint. Kæra. Kæra. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Vinna. Vinna. Sauðfé. Sauðfé. Skemmtun. Skemmtun. Í gegnum. Í gegnum. Hringrás. Hringrás. Byrja. Byrja. Mila. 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 Revia. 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 Tímaritið. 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 Svæði. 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 Svipað. Svipað.
Svipað. Svipað. Strax. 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 Vestur. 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 Vista. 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 Enda. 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 Mála. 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 Míla. Míla. Ryðja. Ryðja. Tímaritið. Tímaritið. Svæði. Svæði. Svipað. Svipað. Strax. Strax. Vestur. Vestur. Vista. Vista. Enda. Enda. Mála. Mála. Flytjanlegur. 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 Uppgötva. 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 Biðja. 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 Hægur. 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 Kvöldmatur. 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 Guð. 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 Ráðlerkja. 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 Keisari. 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 Blöytur.
Blöytur. Blöytur. Blöytur. Fáir. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Uppgötva. Uppgötva. Byðja. Byðja. Hægur. Hægur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Guð. Guð. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Keisari. Keisari. Blöytur. Blöytur. Fáir. Fáir. Einfalt. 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 Heiðarleiki. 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 Eyðileggja. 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 Leiðtogafundi. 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 Festi. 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 Kenna. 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 Stríð. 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 Dýrmætur. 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 Skipulag. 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 Erlendis. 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 Einfalt. Einfalt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Eyðileggja. Eyðileggja. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi.
Festi. Festi. Kenna. Kenna. Stríð. Stríð. Dýrmætur. Dýrmætur. Skipulag. Skipulag. Erlendis. Erlendis. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Meðlimur. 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 Vissulega. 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 Á. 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 Flucht. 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 Meðaltal. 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 Brútt. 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 Mið. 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 Verða. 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 Eigandi. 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 Ein leið. Ein leið. Meðlimur. Meðlimur. Vissulega. Vissulega. Á. Á. Flucht. Flucht. Meðaltal. Meðaltal. Brútt. Brútt. Mið. Mið. Verða. Verða. Eigandi. Eigandi. Vængur. Vængur. Vængur.
Vængur. Heppni. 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 Námskeið. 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 Póstkort. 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 Hoppa. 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 Gler. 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 Lána. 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 Rigning. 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 Hitastig. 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 Styttu. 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 Vængur. Vængur. Heppni. Heppni. Námskeið. Námskeið. Póstkort. Póstkort. Hoppa. Hoppa. Gler. Gler. Lána. Lána. Rigning. Rigning. Hitastig. Hitastig. Styttu. Styttu. Athuga. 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 Vináttu. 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 Útsýni. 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 Ræðu. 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 Leikhús. Leikhús.
Leikhús. Leikhús. Tónlistarmaður. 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 Berg. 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 Borð. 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 Skyndilega. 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 Tækni. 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 Athuga. Athuga. Vináttu. Vináttu. Útsýni. Útsýni. Ræðu. Ræðu. Leikhús. Leikhús. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Berg. Berg. Borð. Borð. Skyndilega. Skyndilega. Tækni. Tækni. Breiður. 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 Kennari. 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 Skipstjóri. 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 Þakka. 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 Þungur. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Frelsi. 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 Hált. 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 Baka.
Baka. Baka. Baka. Vaskur. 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 Breiður. Breiður. Kennari. Kennari. Skipstjóri. Skipstjóri. Þakka. Þakka. Þungur. Þungur. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Frelsi. Frelsi. Hált. Hált. Baka. Baka. Vaskur. Vaskur. Almennt. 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 Flugvél. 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 Hraður. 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 Borgarstjóri. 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 Skoðun. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Gleðinlegur. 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 Ráðgáta. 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 Góðgerðarstarf. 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 Heil. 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 Almennt. Almennt. Flugvél. Flugvél. Hraður. Hraður. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Skoðun. Skoðun. Halda áfram. Halda áfram. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Ráðgáta. Ráðgáta. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Heil. Heil. Orka. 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 Stormur. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Skáldskapur. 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 Útskýra. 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 Vetur. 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 Kjúklingur. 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 Frí. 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 Baðherbergi. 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 Því. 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 Orka. Orka. Stormur. Stormur. Fyrir utan. Fyrir utan. Skáldskapur. Skáldskapur. Útskýra. Útskýra. Vetur. Vetur. Kjúklingur. Kjúklingur. Frí. Frí. Baðherbergi. Baðherbergi. Því. Því. Raflaða. Raflaða. Raflaða.
Raflaða. Munur. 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 Blása. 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 Meðal. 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 Sigra. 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 Suðurhluta. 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 Brenna. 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 Hjálm. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Framkvæma. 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 Raflaða. Raflaða. Munur. Munur. Blása. Blása. Meðal. Meðal. Sigra. Sigra. Suðurhluta. Suðurhluta. Brenna. Brenna. Hjálm. Hjálm. Benda til. Benda til. Framkvæma. Framkvæma. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Setning. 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 Fallara. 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 Saga. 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 Fjarlægð. Fjarlægð.
Fjarlægð. Fjarlægð. Þunglindi. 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 Tungumál. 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 Keppni. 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 Formi. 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 Aftur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Setning. Setning. Fallara. Fallara. Saga. Saga. Fjarlægð. Fjarlægð. Þunglindi. Þunglindi. Tungumál. Tungumál. Keppni. Keppni. Formi. Formi. Aftur. Aftur. Heimurinn. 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 Bókasafn. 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 Þögn. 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 Þó. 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 Framtíð. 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 Reiðufé. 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 Vindur. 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 Hrópa. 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 Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Verkfall. Uppspretta. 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 Heimurinn. Heimurinn. Bókasafn. Bókasafn. Þögn. Þögn. Þó. Þó. Framtíð. Framtíð. Reiðufé. Reiðufé. Vindur. Vindur. Hrópa. Hrópa. Verkfall. Verkfall. Uppspretta. Uppspretta. Björt. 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 Þjófur. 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 Skrifstofa. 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 Heila. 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 Belti. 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 Átak. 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 Skin. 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 Frjósum. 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 Mæla. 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 Bekkjarfélagi. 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 Björt. Björt. Þjófur. Þjófur. Skrifstofa. Skrifstofa. Heila. Heila.
Belti. Belti. Átak. Átak. Skin. Skin. Frjósum. Frjósum. Mæla. Mæla. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Tapa. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Turn. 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 Mótmæla. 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 Síme. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Álfur. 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 Veðurfar. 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 Setningu. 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 Busta. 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 Tapa. Tapa. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Turn. Turn. Mótmæla. Mótmæla. Sími. Sími. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Álfur. Álfur. Veðurfar. Veðurfar. Setningu. Setningu. Busta. Busta. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ótrúlegt.
Ótrúlegt. Ský. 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 Vandræði. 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 Spilla. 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 Ytri. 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 Undra. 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 Gangstétt. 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 Títill. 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 Fitu. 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 Höfund. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ský. Ský. Vandræði. Vandræði. Spilla. Spilla. Ytri. Ytri. Undra. Undra. Gangstétt. Gangstétt. Títill. Títill. Fitu. Fitu. Höfund. Höfund. Lest. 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 Hefðbundin. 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 Dalur. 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 Pennavinur. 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 Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Aðskilja. Jarðskjálfti. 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 Hótel. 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 Stíl. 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 Jarða. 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 Meðan. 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 Lest. Lest. Hefðbundin. Hefðbundin. Dalur. Dalur. Pennavinur. Pennavinur. Aðskilja. Aðskilja. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hótel. Hótel. Stíl. Stíl. Jarða. Jarða. Meðan. Meðan. Tilraun. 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 Áhrifamikill. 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 Keðja. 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 Fangelsi. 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 Stöð. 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 Jörð. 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 Banka. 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 Fylla. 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 Samfélag.
Samfélag. Samfélag. Samfélag. Mataræði. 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 Tilraun. Tilraun. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Keðja. Keðja. Fangelsi. Fangelsi. Stöð. Stöð. Jörð. Jörð. Banka. Banka. Fylla. Fylla. Samfélag. Samfélag. Mataræði. Mataræði. Fjórðungur. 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 Ljótt. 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 Telja. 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 Hestur. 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 Alin. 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 Alþjóðlegt. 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 Grár. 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 Flug. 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 Gröf. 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 Dýrst. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Ljótt. Ljótt. Telja. Telja. Hestur. Hestur.
Ölen. Ölen. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Grár. Grár. Flug. Flug. Gröf. Gröf. Dýrst. Dýrst. Síðan. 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 Píramída. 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 Halda. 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 Umönnun. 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 Átt. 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 Metra. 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 Máttur. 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 Manna. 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 Fyrirgefa. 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 Árið. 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 Síðan. Síðan. Píramída. Píramída. Halda. Halda. Umönnun. Umönnun. Átt. Átt. Metra. Metra. Máttur. Máttur. Manna. Manna. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Árið. Árið. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Annað hvort. Hliðið. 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 Léttvæg. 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 Blindur. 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 Skíði. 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 Nema. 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 Sal. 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 Skýstla. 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 Veltu. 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 Fast. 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 Annaðhvort. Annaðhvort. Hliðið. Hliðið. Léttvæg. Léttvæg. Blindur. Blindur. Skíði. Skíði. Nema. Nema. Sal. Sal. Skýstla. Skýstla. Veltu. Veltu. Fest. Fest. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Æðislegt. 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 Demantur. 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 Sofandi. Sofandi.
Sovandi. Sovandi. Staðreynd. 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 Vöxtur. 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 Svindla. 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 Menning. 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 Bjóða. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Í staðinn. Í staðinn. Æðislegt. Æðislegt. Demantur. Demantur. Sofandi. Sofandi. Staðreynd. Staðreynd. Vöxtur. Vöxtur. Svindla. Svindla. Menning. Menning. Bjóða. Bjóða. Vegna. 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 Þreyttur. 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 Heiðarlegur. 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 Milljónir. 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 Til. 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 Byssu. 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 Hvergi. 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 Samúð. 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 Flugmaður.
Flugmaður. Flugmaður. Flugmaður. Beita. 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 Vegna. Vegna. Þreyttur. Þreyttur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Milljónir. Milljónir. Til. Til. Byssu. Byssu. Hvergi. Hvergi. Samúð. Samúð. Flugmaður. Flugmaður. Beita. Beita. Visku. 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 Gosið. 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 Leiva. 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 Gjöf. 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 Meða. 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 Auka. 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 Endurvinna. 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 Fullkomin. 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 Ríkisborgari. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Visku. Visku. Gosið. Gosið. Leifa. Leifa. Gjöf. Gjöf.
Meða. Meða. Auka. Auka. Endurvinna. Endurvinna. Fullkomin. Fullkomin. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Í uppnámi. Í uppnámi. Renewum. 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 Brána. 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 Mannfjöldi. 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 Bráð. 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 Skemmtilega. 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 Hæll. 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 Fylgja. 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 Sérstakt. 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 Núverandi. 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 Inni. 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 Renewum. Renewum. Brána. Brána. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bráð. Bráð. Skemmtilega. Skemmtilega. Hæll. Hæll. Fylgja. Fylgja. Sérstakt. Sérstakt. Núverandi. Núverandi. Inni. Inni. Umslag. Umslag. Umslag.
Umslag. Rólegur. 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 Önd. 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 Sérstniðin. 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 Ennþá. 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 Haf. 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 Uppskeru. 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 Kór. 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 Snjallt. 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 Bundin. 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 Umslag. Umslag. Rólegur. Rólegur. Önd. Önd. Sérstniðin. Sérstniðin. Ennþá. Ennþá. Haf. Haf. Uppskeru. Uppskeru. Kór. Kór. Snjallt. Snjallt. Bundin. Bundin. Ljúga. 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 Búast. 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 Leiðtogi. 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 Borga. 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 Tökling. Tökling.
Tuckling. Tuckling. Atöp. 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 Stella. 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 Moorsteen. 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 Mikið. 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 Röð. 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 Ljúa. Ljúa. Búast. Búast. Leiðtogi. Leiðtogi. Borga. Borga. Tuckling. Tuckling. Atöp. Atöp. Stella. Stella. Múrsteinn. Múrsteinn. Mikið. Mikið. Röð. Röð. Mistakast. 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 Þjálfari. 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 Elskaðir. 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 Spegill. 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 Fjársjóður. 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 Slys. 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 Tré. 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 Tól. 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 Alltaf.
Alltaf. Alltaf. Alltaf. Armur. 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 Mistakast. Mistakast. Þjálfari. Þjálfari. Elskaðir. Elskaðir. Spegill. Spegill. Fjársjóður. Fjársjóður. Slys. Slys. Tré. Tré. Tól. Tól. Alltaf. Alltaf. Armur. Armur. Strönd. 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 Austur. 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 Sterkan. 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 Orsök. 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 Skófur. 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 Hækka. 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 Endurnotkun. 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 Kostnaður. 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 Tevja. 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 Vísindaleg. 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 Strönd. Strönd. Austur. Austur. Sterkan. Sterkan. Orsök. Orsök.
Skófur. Skófur. Hækka. Hækka. Endurnotkun. Endurnotkun. Kostnaður. Kostnaður. Tefja. Tefja. Vísindaleg. Vísindaleg. Langt. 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 Sjúklingur. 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 Fortjald. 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 Byggir. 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 Virðast. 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 Þakk. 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 Tegund. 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 Lágt. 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 Efni. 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 Norður. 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 Langt. Langt. Sjúklingur. Sjúklingur. Fortjald. Fortjald. Byggir. Byggir. Virðast. Virðast. Þakk. Þakk. Tegund. Tegund. Lágt. Lágt. Efni. Efni. Norður. Norður. Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Dagatal. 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 Flugfélag. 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 Sæti. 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 Útlendingur. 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 Fótbolti. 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 Aðgerð. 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 Gras. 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 Diva. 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 Veggfóður. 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 Andaðu. Andaðu. Dagatal. Dagatal. Flugfélag. Flugfélag. Sæti. Sæti. Útlendingur. Útlendingur. Fótbolti. Fótbolti. Aðgerð. Aðgerð. Gras. Gras. Dýfa. Dýfa. Veggfóður. Veggfóður. Ýta. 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 Heilsa. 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 Fauna. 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 Reynsla. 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 Hverfa. Hverfa.
Hverfa. Hverfa. Menga. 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 Neita. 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 Olusk. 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 Hjarta. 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 Dómari. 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 Ita. Ita. Helsa. Helsa. Fauna. Fauna. Reynsla. Reynsla. Hverfa. Hverfa. Menga. Menga. Neita. Neita. Olusk. Olusk. Hjarta. Hjarta. Dómari. Dómari. Niðurstaða. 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 Hugur. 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 Ford. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Glíantur. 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 Bjarla. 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 Bátur. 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 Kaffihús. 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 Gráðugur.
Gráðugur. Gráðugur. Gráðugur. Varla. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Hugur. Hugur. Forn. Forn. Hér að neðan. Hér að neðan. Glíantur. Glíantur. Bjarla. Bjarla. Bátur. Bátur. Kaffihús. Kaffihús. Gráðugur. Gráðugur. Varla. Varla.